ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nun nga bida tayo anay Kapitan Enteng. Badaw, intaman kit di alaan ti buryas nga ipataraken ni Pilo kanya. Imbag man tay kan nakatitarak na. Ado, may timabalin na bugbugan na kananda ki idi ah. Una, taado ti balang akamuti ijay turaw. Masakupan may ni pare inting ijay. Oray masakupan da, di damot makan ti balang akamuti. Saan ka di nga damot baboy ni Maribanag? Uray adda, agin na kami amapan mangala. Wala nga may pakadampay mo ah. Ang mga nod na may bagana. Oho, di damot makan ti balang akamuti ko na lang arudan. Mangala aktulatan At daytan ti baboy to yan. Duwan, ti pakadam aburyas. Ay, adamot laeng tarak net aburyas. Sapay nangina itati baboy numalakaw. Kamangalan iti bugbugan. Nadaramidag iti pangkay. Ay na, adda busbusisi ken balangag dit asideg. Isupay latin nakalaeng. Nagtadam iti napinaw, taburyas may lain na kita. Kamong nalakada akanay. Wen, danag mun aya. Inton sumarunong agbugbuga. Ijay tunturod tinak pangalaan iti bugbuga. Kung ipakadampay nga muna iti aking kukwa ah. Kanunlat baboy, ipakada pa. Ikit mo na. Apay, di ka mabay. Kung to may iti pagkalkalyap, hindi mo matkukwa. Ay na, kanunlat ti baboy pagtaktakak pa'y amapan ipakada. Kitrumbang laing ah. Kung si kamot sa alahin na timula na, agriri ka bay. Saan nga ron amula tinakalaan? Balang mag, idi pa'y laugma amula da kita. Buryas samot kaya awit ni pari badong itilim mapas itay bigat, mare. Un maray, impataraken ni Pilo day di aburyas. Ay, adamot nga rod pa kakumikuman na nga ibugbugan ah. Un amaray, adumot dita ti mabalin nga alaan nga ibugbaw. Tapno mabibiit, lao kamot iti feeds. Nanginamot ti pigs maray. Ano saklaangan tiyag bugbaw? Adumot ti mabalin nga alaan nga ibugbaw. Adaw ti kangpong ijay talaw. Adapay balangag, ngalaw, puspusay, ken balang nga aba ijay waay. Angem ti saludsod, kayat nga tati akin kukwa nga ipadawat. Iparit da kaday kat nagtubo lang mag. Wen angem adamot baboy da apakanenda, mare. Kaadwan kada tayo ngamin dito kabildatan, kat adda baboy na. Datan sa langit yawan baboy na dito'y kabildatan, kagawad. Unsa, kwarog, kumakot ngamin nga aglakaw. Uray siya, makumi-kumakmat nagpasada iti tricycle kaw. Mabalinta mo tiyag tarak ni iti sa balay. Di saan ang narigat at tarak nun, kas kuma iti kuniho. Miramidan lang iti kulungan na. Sa pakanan iti ruot o dalpasag. Ayunan niya. Anda pa'y magatang akan ng tikuniho afage. Agpaarami daktuman mo't iti kulungan ti kuneho. Agtarakenak iti kuneho. Padasan taman nga agpaiso kagawad. Magtarakan da iti babawi. Kuniho mo't kadata. Agparamit ka nga rod iti kulungan ti kuneho. Ilakaman nak agbayad daktukan ka. Sige ang ikagawad. Dua kulungan, ti paramit ka. Nanatuyan, umayak ko mamangala iti ka ng tibaboy ko ang alog. Angam inalam matay. Di mo ko na nga ipaidam mo ti ruot nga inalak iti talon niya. Ada ngamin mat baboy mi, nana.
Iso ada kami kumamot ti mangala iti ruot ti talon mi Kanan mo ti baboy mi. Malasaan taon. Ruot lang, iparit mo pa. Ruot lang agpaiso. Ang taraon mo't nga rod ti baboy. Na, sao ka pa'y lasao. Ibuat mo man kit dito'y kargak ta mapanakaon. Makaibubuat. No di mo maibuat, ibati mo takukwakon. Ruot mo ti talon mi. Naglalaing amon ngay. Siyak tinangkompay, alaan. Ingka nga rudan. Saan kan ngagsubsubli dito'y talon mi amangala iti ruot? Nanatuyang. Imbag ta nasabat ka, tatabadong. Pakibagaman mat ka ni Nana Toyang. Tasaanan ang mga iti ngalog kan busbusi ti talon mi. Takanan mat ti baboy mi. Apay, may nangalay kay talon niya, basak. Wen tata, at ang amin baboy mi. Kat iso lang tinamnamak nga ipakan kadag iti baboy. Mala, tayo bagaktuking ko na, basak. Agyamanak tata. Imbag pa'y kan ka, tamakaawat ka. Ang ni Nana Toyang. Mala, pasensya mo, ni Nana Matuya. Apay tata, awan ka diti ruot ijay talon nyo? Ay awan, tangkik ti talon may. Magring-ring natin nagango amin ay naruot na. Maray, anya day ta nakasako asinusuon mo? Agduduma aruot abugbugan maray. Adda kusisay, adda ngalaw kanda dumapay amabalin nga bubaw. Nasao kanyak ni Berta. Ano mabalin, saan ka kano nga agala ijay talon da? Takanan kano matibaboy da, maray. Na, pati ka di ruot kat maiparit itan. Saan mat kuma ama iparit? No saan da nga ipakan iti baboy damat, maray? Ipaidam da kidan, ultimo ruaw. Dagitay ngamin awan baboy na ati pangalaam iti ngalog kadabus-buse, maray. Ay, basta mapanak ijay talaw, no da nakita ka katalaw. Agririmot nga ro dagitay adamo baboy na. Ay nabay am idang agriray maray. Pinartakan ati agala iti kanan ti babaw. Ay, jakmet umanugot iti dayta akapanunutam, maray. Danti kulungan ti rabbit mau kagawad. Impan kun dita sikigan ti balay mau. Alaman nga rod, kwarog. Ibagam no kaano ka amapan gumatang iti tarakdam, tagid dan ta amapan. Wain kagawad. May mayat mo agiddan ta. Tapno makatawar ta. Wen Ay, imbag ti rabbit, dadalaklak nga si kaswal. Saan akas iti baboy ang nagrigat nga si kaswal. Adupay ti kanan na. Yung dakal mo ti mapaglakwan da, no ilako da ti baboy da. Uwan mo't kit di saan ko mat ngamin amasangaw? Nagpadaan tan Sige, intun bigat. Intan to gumatang iti rabbit ta. Dagasin naktunubiga, taglugan na kiti tricycle mau. Narigla daw kagawad. Lumakagatang ta. At damat makunan at arakin ta. Kat saan tan nga umapal, kadagiti adda baboy na. Na, nagmayat abuyaan ti panangan ti rabbit. Kasla ay ayam. Ngarog kagawad. Mano ka di tigatangan. Mga laakman iti dua pagasawaan. Ay uray sakmay. Dua pagkasawaan matigatangay. Baglang ay gatgatangan iti fights. Kan iruruutan no masangaw. Uray siyak mat Magrutak lang no masangaw. Igatangak mat iti pigs. Wain kagawad. Basit lang mati ka ng tirabay. Isumat. Medyo dakil mati kalakyan arabit Mayat dagito yan. Nay, nangay da kita nakasako nga imot ma. Sila nadagsin ma. Ay, balang akamuting kahoy. Kahit impakadam iti aking kukwa. Balang lang akamuting kahoy, masapul pa nga pakada. Ay uray rumbang nga ipakadam. Umapad ka agbasak-basak iti pasakupan ti sa balay. Ipakadam mo Adulamay, nagadulakit nga mumon. Kumaa, numula tinalak. Ay uray nga raw. Rigat ka laka makaawatin na ya. Sika, ti adula ti amuna. Nalaing ka sumao. Saan nga ta makaulaw dahil ta akamutay.
Kanya makaulaw. Maulaw ayamot ti babaw. Apay, taaw, tapno maulaw. Chip, kanya mo tinakalaglag pa maanagtarakan iti rabbit. Magtarakan dagiti daduma iti babaw. Magtarakan akmat iti rabbit, Jong. Mayat nagpaiso ti agtarakan iti dingwan. Ninteg tugtugaw latan. Apalak nga ro dagiti adatarakan na babaw. Nagrigat mo't ngamin ti agtarakan iti babaw. Tagpaspasada akmat. Sa bagay, ti baboy, masapula pa di kusan nga inaw daw. Ti rabbit, saan? Ad-ado ti kanan ti baboy. Ti rabbit, basit. Kandakal ti puunan, huwag tarakan iti babaw. Ngam no aglako kamay, dakal mo ti paglakwam. Gusto ka, Chip. No awan ti kalapunan, agtarakan langan iti rabbit. Wano manaw. No, Jack, agbidot. Kamuti manenday ta imot mo, nana. Ibagam kadimanan akamutim daytaw. Di ta masakupan mi tinaggapwam. Sigurado adi ta manen tinangalam iti kamuti. Saan mo mat ngay mula? Balang akamuti daytaw. When tinaktakaw samot amin ti ipakpakan mo iti baboy mo, nana. Anya at ninakaw. Aglisi ka man kid day tamagnaak. Sige, nana. Ipakan mo amin dagita kamuti abalang ka dagiti baboy mo. Kita man no dumakkel da. Umapal ka laang tadakdakkel ti baboy ko ngem ti baboy mau. Ngem awan ti tinakaw ko nga impakan ko iti baboy ko. Ngem da kayo, nana. Puro tinakaw. Maray. Anya nga ije nakakulong ataraken ni Marikwana. Rabbit, mare. Ik-ikan na iti ruot nga inala na dita igid ti kalsada. Imbag man takayat na ti agtaraken iti rabay. Nagbabasit ataraken. Imbag ja adataraken na ngem tay awan. Uray ni Kwarog, adamot rabbit na. Diyak kayat ti rabay ta nagbabasit. Sayang ti banaw. Apay kumaasayang ngay. Babasit na pay ita, ang dumakkel danto. Ngem saan adumakkel akas iti baboy. Dadakkelan dagiti baboy kaw. Dumamot at ti baboy iti rabbit, marituyang. Dakkel ti puunan iti baboy. Idinto tabasit lang ti puunan iti rabbit. Ay, iso adyak kayat ti rabay. Pagbanbanugam lang. Anggam saan mo't amakabannog, saan mo mo't apadigusen akas iti baboy. Manulang akilaw ti karni ti rabay. Nga, katawaan kit din ni Marituyang tirabit ni Marikwanag. Abay akatawaan na, antay. Nagbabasit ka now. Manula ang kanumot ti kilo ti karni ti rabbit. Uray tabasit magtipuunan na. Di baboy na. Adaw, ti kinapa na. Tagal alalatan iti bugbugan na, di na pa ipakada. Saan na nga ipakada, takuna na aruot laeng kanumay. Saan kanu anay mula? Uot lang nga madamot baboy ti akin sakop iti pagalalaan na. Day takot nga rod, ang amumatan ni nanam atuyang. No daduma kat saan nga umno, tirason na. Apay nga di baboy to yan. Aglablabutan mo tintingiwa da. Agkusay-kusay damit tayo. Apay ngay, anya tinapasama. Limabasak itay iya gulungan da. Nakita ka kasjay damit tayo. Ay, hintaman kitahan pa daong ang mga nuad damot ng lukaw. Ay, Anya yatintin mo akin nanda. jay binugbog ko abalang akamutay. Ay, ang mga nod na makaulaw akamutay, anay lahok. Kasta nga ta. Ay, sayang ti baboy ka. Ay, salbag na niya babae. Asino ang babae? Jay salbag a babae Apay adi na imbaga ang makaulaw gayam ti kamutay ngay nalak iti masakupan da. Ay, jay laki di makaulaw akamuti dahi ta imbugbog mau. Naulaw iti babaw. Ay, darum ko na niya babae. Ang sango ka pa'y kini kapitan.
Kaputawan ni Kapitan, siyak timbagana amang sango kada kayo. Ala, ibagayo man niya tinapasamak. Apay apabasulam da ito'y atao, itinapasamak iti baboy mo, nanatuyang. Kasanaw, di na matimbagbaga ang makaulaw ti balang akamutay kagawan. Saan ko nga amo ang makaulaw ti tinakaw na? Napanangala adi na impakada, kagawad. Saan mo mat ngayon mula di kamuti abalang? Na, uray saan ko nga imula Tamas ako, pak tinangalaam, nana. Takaw mo't lang dayjay. Tadi mo mo't impakada. Saan ang maibilang atakaw? Ta saan mo mat amula? Napan ka iti masakupak, adi mo impakada. Sa maysa, anya ko mga iti basol ko. Binilin ka aya amang pakan iti kamuti, iti baboy mo? Basol mo, ti saan mo pa nang ibaga ang makaulaw ti kamutay? Ala, Huston. Sika nanatuyang, trespassing ti naramid mo. Ta nagbasak-basak ka iti masakupan na. Mabalin ko nga idarom iti trespassing, kagawad. Ket awan basol na iti napasamak iti baboy mo, nanatuyang. Sika ti akid daw iti pamakawan. Gaputa trespassing ka, iti masakupan na. Anya, siya ti may nagreklamaw, ta nagkuripaspas di baboy ikaw. Ita, siya ti dumawat, iti pamakawan. Ayan yan, siya gayam ti nagbasaw. Ay nanatoyang, madingamin ti agbasak-basak nga agala iti saan mo ako kwa. Balang man, wenno saan. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay! Di naman tinagibusan ti sa balik may aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofer Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Sino ka? Anya tinagan mo. Sak niyo, Kapitan. Sapsapulak ti balay daw ulit agbadong ditoy. Kapinanom ni pariba daw. Unyaw. Ulit agkunak, di kaawatan naka-anakanda. Aya. Kas lang amin saan ka anakit kita. Talaga saan? Ngamin, kaas-asawa mi pailangkin ni Loida, mismo aka-anakan ni ulitag mi abadong, Kapitan. Kas dyan. Ala. Umay kang araw. Dahil surukon ka ti balay na pariba daw nga ulitig ba? Agyamanak, apo Kapitan. Unyok kunan pare. Ulitig nakakanaw. Sapsapulin na ti balayaw. Anya, Imbagak nga agbati pa ijitersina ni kagawad ko na. Kaya't kung ayaban ka pa'y nga umuna. Tapno makita no agpay sumit lang nga agam ang mukay adwa. Ay, mahirap na. medyo basit alalakay. Naputaw ken pangulutan tibok na. Ay, oo. Amon? Asawa na kanon ni Lloyd. Ay Wayne, isaw paray. Nunyok na ita taga Manila. Naimbag man ta nalagip na ditaw. No kasta. Kakitaan ay. Mga numataktakan na mangururay ka. Ay sus! Amon no anya tigagaran na. Ay, napintas gayam dito yung lugar yaw, ulit agbadong. Ikit to yang. Ay agyaman kami Nung magustuhan ditaw, unyaw. Agyaman kami, unyaw. Talaga sana kagbabawi nga imay dito Tapno agbakasyon dito yung lugar yaw. Makalawasak dito No kasta, may kalaang ditaw, nga agbakasyon iti makalawas.
Kasta nga rod, ulit ba daw? Yan tangay asawak pa lang ni Loida, akaanakan nyo. Ibilang kay ulat tamit akas ulitag kani Kate. Uray no kas jay kami kini Loida. Ay pagyamanan mi nga raw, unyaw. Sino jay lalaki akanayon ko ang makita nakatambay ti tersina ni kagawad kwa nang angkain? Kabarbaron sa mo ta makitak dito yun jay. Ay, di unyok. Asawa ti kaanakan da pari ba daw? Umay kano ag bakasyon dito yung lugar tayo iti makalawas. Ay, kas jay. Win! Agigyan iti balay da pari ba daw kung marito yan? Imbagman, tagbakbakasyon dalaeng, awan trabaho da. Ang mga no naglip iti trabaho na. Agsublin tumot lang. Sabagay, kas lang amin agruprupa mga opisina. Umutangak man iti 5 kilo abagas. Kin may 1 kilo a karne ti manok, maray. At dapay mo't utang ni Marituyang dito'y idinapan alawas. Di na pa'y nabayadan ka ba daw? Bayatan min tumot lang, no agapit kami iti mula may, maray. Pangasim ka di maray, tanay, awan isang may. At da ka di pwede tabalayo ni Unyaw ka ba daw? Ay, way, nandapay, maray. Di pa'y mo nagsubli di Manila. Ay isugayam tanala ka ang maibos ti bagasyaw. Paring agawi din iti mabay. Tawanin din na imas at taraon nga mabalin mi ngay pasango king kuana. Apay, masapol nga min ayaan na imas at araon ti ipasango yaw. Nuan niya ti adda ay di sulatan. Kababain mo't nga raw, maray. Uray ta agawid tumot langay, kalpasan ti makalawas. Ay na! Nabsuga ka, ulitag. Ikit. Naimas ti panaglutluto yo. Nagyaman na ka. Unyaw. Hmm. Kaano ka nga agsublay iti Manila? Ti plano kat makalawas aklang dito'y lugar yaw. Ayam nagbaliw ti plano. Ah. Makitan to no ka ano, ulitag ba dong? Makagbayagak pa'y dito. O sige, panawang kayo pa'y. Tainak man nagpasyar di taigid. Inak pa'y di ta tersina ni kagawad ko anang. Malanto siguro no mayak di tao. Sige inakan. Tuya. Kung naglaki din no agawid daytan nga unyak. Wen nga raw, sapay din ang mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Day talata nagis-istambay ta muna. Ay, tinasaya. Isardeng mo ti umut-utang iti naimas sa may pasango king kuana. Agluto ka langin iti bagas ti kamutay. Kung nagdangdang kamutay, iti ugot ti kamutay. Agkakaimas ti sidain tayaw. Kayat na mutay, dagigyan di tayo. Agawid mitin tagtrabaho mitay. Nay, nabartag ka met unyaw. Bitin nga ro ti arak ngayon dadakan niya kita Hindi lang mabali na gumatang ka iti pagsangwan ta. Shit tanod ko arog. Ay katuna, day talagayam. O sige, ta umordera kini nanakwanang iti may sabuti ti arak. Nanakwanang, arak man di taoy. Kasta, Chip. Mayat. Unyaw, madamag ko man lang. Pudno ka di anak kita ray ti sa bali alalaki ti asawam. Kasta ro, Chip. Iswa kaya't ko nga iliw-liwag ti sakit tinagam ko. Ingam no bilang tagsublikan yak. Tawatag lata, gaputa ay ayatag, Chip. Lukas na. Awam pa'y ngarod anak yu iti asawam. Day tangarot ti malik, Chip. Tanaga bruda ka dagos, kalpasan ti kalay sa ami. Ayat ko lang nga isa ganaan ti masakbayan may. Gaman yan Simurot mo taniti sa bali lalaki ti asawa. Ay, kaasi ka man unyaw. Talumot tin abulang tinapalabas. Ngam di pa'y mat nagawid ni Onyok. Ewan nga raw. Damag ko pa'y kiday. Akagurgura ka nun ni Badaw. Tasaan anagawid itiing karina apagawidan na. Anya? Ito rigat na. Pagtintinulungan da kano ka ni Marituya. Ay anya matay.
Muda lang nga ruden nga agparparikot ni Unyok. Di dakitaan no anya ti mabalinda nga itulong kan kuana. Gapo siguro ta mo da pinanawan ni Loida ka anakan da. Awan mo't anak da. Di talakat diretso na nga ibaga nga agawi da. Nuan niya landitan at aramidin da kan kuana. Kasi man. Ay, talaga mabwisit ah. Sa lata mo ta pumanaw dito yung balay dahil tangaw nyok tuyag. Un nga raw. Anya nga tati aramiden taya. Tapno pumanaw. Ay, guray ka man. Tagpanunot ka na laing tuyag. Ay, just kiki di tayo tatao. Kuna na nga may lang bakasyon iti makalawas. Nagbayag mo tayo, di ba ila pumanaw ay. Sa nabali ko no agsapol iti trabaho na ditaw. Saan mo? Isungayin sinan ni Loida akan nakak. Nagsadot magayam day tatao. Day talang papakpakanta muna. Anati ko nayaw. May sa kriminal iti lugar da day nga unyaw. Day tatipod no kwaraw. Ha? Isu aparikot ko. No kasano ka mapasubli iti lugar da. Ang mga numamuan da pa'y kiti nga da ditoy. Kit kunain da nga ilamlamang ka ti may sa kriminal. Ay, lakit di ata tabataw. Delikado kayaw. Kriminal mat gayam ti bisita yaw. Ay, rumbang lang nga mapapanaw ka. Sa nabalay ta nagsinadamot din iti ka ka. Ay, sana rumbang agbayag pa dito yung lugar tayo day di ataaw. Ay, wala. Iswa tulungan nakman ko araw. Iti kasta. Pumanaw ay dito yung lugar tayo. Anya nga iti aramida agtatabataw. No ka ba ilang mabugbugan niya o bugbugan niyo lagay? Ipaturay yaw, ti oray lang hililaw. Nagsubli ni dyan lugar da. Mayat sa daytang imbaga matatabataw. Ay, si kamot gayam dayta. Unyaw. Anya ti aramidam dito itiresina ni kagamat kwanang, ha? Apa ti kagawitin, ha? Katsardaman, ha? Madamdama pa Chip Kwarog. Sino ka kadiya talaga, ha? May sakang nga ispya? When now? Ni, saan ba ta, Chip? Agawid kayo kitin, tanay. Nabartag kayo. Saan kayo nga grunda? Maturog kayo kitin. Apayaya! Tapagawitin na ka, unyak. Si kakit ditirumpang agaway. Sana, di nakabilan, Chip Kwarog. Pinasayat, agawid ka, iti lugar yaw, unyaw. Saan? Walitag ba dong? Sanak pa yung agawid. Aging gaasan ang malawlawagan ti naramid kanyak ni Chip Tanod Kwarog. Inya. Mapanak itay jaili. Inak iliwliwag ti sakit tinakam ko. Ay, no siyak tisi ka, agawid kan, kit di ka nagsubsubli pa ditoy. Maawatak akayat yun na pumanawak dito'y balayaw. Ngam ladingitag. Sa anak a pumanaw. Aging gaasan ang malawlawagan ti amin kada kami kini Chip Kwarog. Apaya pinaya banda kang kay. Apay tarupam. Nagkuna akabilam ni Unyaw. Ha? Isugayam ang nagpaili ni Unyaw. Napan iti police station ngagblatan. Anya? Isu nga umay kanto. Dasong batam ti inaramid mo ko ni Unyaw. Madanagan ka. Pipi ano, police blatter purpose only. No nga saan. Di pa maibalod ka. Ay, saan ko mamatang kay? Mga siyaw, tulungan da kang kay. Ha? Nuan yan tumot tinaknakan mo. Apa anaramin mo ti ganun. Nagtugtugawak lang iti sangot ti tersina ni kagawad ko anang. Hindi may ni Chip Kwarog. Nabartag. Ket nakunana, amay sakan nung ispya. Imbaga ka saan? Ken binagak nga gawid ta nabartagain. Idi kwan. Kinaabil nakmatan, apo kapitan. Dahil lang ti may bagak. Anya? Waraw, pudno aya. Wanang kail. Puno na ita. Dahil talaang. Imposible mo ta. No kasta lang tiga po na. Damagan ka unyaw. Ada ka di sa bali nga mo makinaguran ni Kwarukon ka. Awan matiamok, kapitan. Dahil talagang tinapasamak. Awanin sa bali. Apay nga.
Kasta nga minti inaramid mo kwara. Ay. Ang kabil kalatan. Si kapay akaan nakakti ng aramid. Kasano nga no agsubli ni Unyok iji lugar da. Ibaga na akasta kay gayam ditan. Di maibabain tayo. Tapno ibagakan ka kwaraw. Saan aga puta ka anakan ka? Kunam akanunungak ti madi nga inaramid mo. Nukunan ni Unyak nga ipabalod na ka. Ay, awan ti maramida. Ka nagbasol ka. Di mula kat pinanunutan, ti pakaibabain namon. Siya ka pa'y abaro. Kasano nga no adda balasang amangayatkin ka. No kasta ka. Kung amin ang kail. Anya! Ay, siya kon, timang ibagay ti amin pare. Ay, Siya ka mismo, tinang ibagakin ni Kwaraw, akabilin na, day tangaw niya. Ano? Masuro na kami nun pare. Kung na makalawas lang di bakasyon na. Ang maging gaita, di pa mo lang pumanaw. Ha? Uray kumano, tumulong ka na kami, iti trabaho. Ang saan, Mike? Anya? Na. Ay, ako na ka. No panunutak ka na imbag. Parikot mo't gayam, da pare badong kan marituyang dayta. Ang apay ngay, dahil pasubo mo tintibagim ko raw. Pagbababoya kitang tinaramid ko ang kail. Tulungan da ko ma. Saan bakit ni? Si kamot pare ba daw? No kastagayam, adi mo kaya ti panagyan ni Unyok iti balaya. Di kinasaritay la kuma iti nasaya tagawi din. Saan na masapol ka dapay la sugsugam amang danugkin ko na. Uno mang kabilkin ko na. Damagak man kan ka Unyok. Police blatter purpose only ti kayat mo. Wano adapay sa bali purpose na. Para ka ni kwano. Police blatter purpose only, Kapitan. Urlit! Sige. Anya pa'y Unyok. Dawatag, apayadan na tinagastos ko, iti agas ko. Iti kasta, agawid ako ni di lugar may, Kapitan. Anya matimakunam ko raw. Ay, wanang kail. Mayatak. Tapno maariglon ti amin. Very good. Baka pasurod ti aramid yun. Basol da ito ni Tata Bataong ang kail. Awanan ni Unyok di tabalayaw, marituyang. Nagawi din ijay lugar da maray. Nasaya at mag. Kaya't yugayam apapanawan. Ngam di yulakot imbagakon kwa na. Agaramid kayo pa'y lang iti pakasarsaritaan niyaw. Agbabawi ka may maray. Ngam nalpasan ti amay. Ay, ada inutang kanyak ni Kwarog a 5,000. Ibagam man kit day kan ni Badong Mao. Ta ibaga na kan ni Kwarog. No asino kadakwa dati agbayad. Wan maray, di kagdanag ta ibagak ti imbagam. Ti amok, inted na kan ni Unyok dayjay nga inutang na, mare. Ay, may samot na dya akwarog adin amot ipagluglugaran na. Ay, isukit din tinairubaw. Uwan nga ron ba nang? Tinasaya at bagbagaam ni Kwarog. Tapno saan basta makibibiyang iti anyaman aparikot na pari badong. Loko kit dimat aday ta. Ay, ang mga numaulit tumanan ay narigatan. Talaga mo't. Apay nalakaaya day ta. Ay, wanggayam. Imay ni Kwarog itay. Si kakano pa lang ti agbayad iti 5,000 anautang na ka ni Marikwanang. Ha! Takasapulan da kano. Siyak pa ti agbayad! Binayada ko ni Marikwan ang iti utang ba, Kwara? Magyaman na kang kail. Talagang amin ngawang kwarta kita. Awan lat maitad mo kanyak ita. Nga uray kagudwa lang. Pasensya kayo nga talaga ng kail. Mabalain. Ibagayo kinita badaw. Isu timang bahad iti kagudwa. Ay sumati ng ibaga. Bugbugak ni Unyaw. Anya? Unang kail. Imbaga ni Tata Badaw nga may sa kanwa kriminal ni Unyaw. Dakas ti agsasao iti saan apud no paray. Pangasim ta agpudno ka. Sige pare, ipudno ko ti agpaisaw.
Kung kunak lang na dyan, yun ni Kwaraw, gamay sa kriminal nun niya, pare. Eh. Kinapod nun na. Kitsaan. Naa. Tikayat mo asawan. Inrubom nga rod ni Kwarog, akaanak ka. Kinayat na mga min, pare. Ang nupay kasta. Ay, pakawanan na ko, mapare. Ikaray, yaktun ulitan pa, itikas dyan nga naramid ka. Rumbang laang. Taadi kay kat mga babaeng. Kaslaawang pampanunot yun. Yapay. Inyalis mo ti utak mo. Di tayan ti kukuti sakam. Si kamot, pare. Saan mo Di ka man umisem-isem pala dita. Talaga nga agburburak ti darak iti ayan ti takyag ko. Oh. Ala. Dua kayo kan ni Kwaro nga agbayad iti utang yo kanya. Hindi. Ay, wan pare. Hindi. Di kag danag. Tulong ako ni Kwaraw. No awanan ti riray. Ay nasayaat. Hey, leksyon kada kayo dito. Tapno agnakam kayo. Ay natatabadong ken Kwaro. Gusto ni Kapitan. Madi tinaramid ko. Ala, sapay ko tadi yun ulitan pa itikas iti inaramid ko. Ala, sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumli. Ken iti direksyon, Fuji Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, the MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagpintas butan. Kaya napo daw ti balasa nga ada iyatersinan ni kagawad ko na. Ay, artistahin ako nada iti Tagalog. Ni Maya Dayjay. Kaanakan ka no ni Marikwanang. Ay, jaklaim pagaro nga dagayam na pintas akaanakan na. Isukano pa lang tagbantay ka naglako iti Teresena ni Marikwanang. Kabayatan ti kaawan na iti makabulan. Adulaki di ababaraw ti mapangumatang iti tersina ni kagawad ko nang. Gaputan na pintas ti sales lady na. Na, sa kaumisam-isam inteng. Kasla ada plan-planwam. Amaw. Kurso nadak na dyan abalasan para ka ni Kwarong. Anya. Anya itayan tinagan mo, basang? Siyak ni Maya, Kapitan. Maya? Nagmaya tinanagan. Maibagay iti kinapintas mo, Maya. Kasta ka di? Agyaman na, Kapitan. Gumatangak man iti may sabuti nga ara. Hindi lata apulutan. Mapit lang, Kapitan. Atoy, Kapitan. Agyamanak aginom kami ngamin dito'y kani Kwarog. Kwarog! May katag siya ta! Ay, katuan mataang kay. Day talaga ayam. Kwarog. Apa yang kay? Nakita mo ka dito na pintas na balasan nga aglaklako dito tersina ni kagawad ko na. Padasa man nga arman. Uncle mate. Kunak noan niya itayan ti arasas mau. Tinasayaan. Agin dadawat ka man iti baso no agin bubunod ka. Tapno pamrayam amakyam amukin ko na. Kunam nga adala mapan mo gatangan. Ang nagbayag kamay, intay. Kinaduak nga ni Kwaraw. Barang makita na ni Maya. Ay, uray man makita ni Kwarog dayjay abalasan. No di namat amo ti agaram.
Matagtakan akong kanikwarog aka-anak. Tadi mo lamang asawan. Si kakit din ti mataktakan, no di mat mataktakan ni Kwarog. Madandanagan pa yan kanikwarog ka. Ay na. Na, Ha? agat arak ka, intay. Ay, Nala, mangrabi ikamatan. Itayak pa'y analpas anangan. Mabisinak ngamin ang amang uray kan ka, iso anangan akon. pasensya ka lang kuman kaya ko ngamin ang makaasawa ni Kwaraw. Isungar aramidak ti tumulaw. Di nan tumot ngamin amuti agaram dyan luko aka anak ka. Nakita mo ni Maya, Kwaraw. Anyat makunam. Napintas anya. Kuwang kay. Napintas unay ni Maya. Mabaina. Anya? Mabaina ka talaga. Nimbag no kayat nakday jay. Kasano nga ron ama amwam. No di nakakayat, wano kayat na ka, no di mo matpadasan nga arman. Oh, Kayat. na, Ibaganan tupay nga graramana. adaman-damaga Kwaraw. Anya day ta. Adamat la ka di planom ang mga asawa, wano awan. Sungbat. Diyan iliba. Damot planaw. Ang Ang manya. Anya. basta. Basta. Makamukan. No, di mo kaya ti mga asawa, di siya kon. Saan kaya? Mga asawa ka lang to. Sardaman, inteng. Ingkamad gumatang itinatang nga ilutok asidaan ka. Ala. Pakbet nga rin ti ilutom. Tarong, parya, sitaw, karabasa, kan arabang. Oh. Kat syempre, gumatang kamatan iti kagudwa kilo a karnit baboy. Una, ariglado. Mapanak ka rin din. Agsubli ka adagos ta siya kun ti mangiluto iti isang put mo alutwag asidaan ta. Maya. Ada ka no, ipudno kan ka ni Kwaraw. Anya? Awan ka di pa ipudno na. Maya. Ala, awan mo at kapitan. Ang mga no di na pa imbuksilan ti ayat na, pare. Ayat na, kunayo? Nagkapuyan ni Kwaraw. No di na pa impudno ti ayat na kan ka, Maya. Anya? Saan ko apaglastog? Ni Kwaraw. Kinasing pet ken nagagay. Ala, ni kapitan. Anya, kursunada ni Kapitan Dayje Amaya para kin ni Kwaraw. Kasta nga raw to yan. Ay, poya. Sa bagay, panagkunak. Agpadadan kin ni Kwaraw nga addaanan iti husto atawan. Kan nakaturpos sa kanupayan iti kurso na. Fine, kinapudno na. Ururayin na kanulang ti resulta ti board exam na. Oh, di nasaya at no pag-asawaan ni Kapitan Dakwaro ken Maya. Ay na, no para mo't kanya tuyan. Saan nga agbagay da kwaraw kin Maya? Pagkunamot ngay. Una, napintas ni Maya nung maidilig kin ni kwaraw kakanakan ni Pariday. Anya ti amom ngay, no kayat lakit din ni Maya ni Kwaraw. Ay awan lang sa amukon tuyan. Magiraraman mo na ni Pariday. Ayan ti impagatang kukan ka, inteng. Apay nga itakalaan. Urayok ti impagatang ko, tagluto ako man. Ang itakalaan nga sumangpat. Ayan na nga, agpaiso ti ginatang. Nunan matan, nunan. Nagkunangamin nga agbartak ka. Salbag ka. Nalipatak sa matan nga.
Inala iti nang ibatyak. Sa dinaw, Ay, sino ni kagawat ko na? Tayo suti na ginawan man. Kadwak di paribadong. nukasta. Dayjay manen amaya, tinapan mo ginagara. Amangan no si kamot ya gusto kan ni Maya. Ha? Sasawamat. Ay, Ela, dahil nakspay, sublin tayo iti pagpakbut na ginatagaw. Darasam! Katnay! Mabisin akon! Salbag ka! Doon damit lang ang plano ang mga asawa ko. Ibagam ti panagayat mo kan ni Maya. Tapno di na kakit unaan ti sa balay. Oh, Anya nga iti aramidak, Uncle. Armam makaasawa ka nga ron, no, di ka agarip, ay luko. Kuha nga min, Uncle. Anya man nanday ka? Di ka man nagkapoy-kapoy. Kandi mo patpatyan, di isursuro ni Paribadaw. Apay aya. No ko na tinukmaan na kano editi arman na. Di arman na ni Tuyang, oh. Di mo tutula din. Tinukmaan na idin ni Nanatuyang. Kano? Di mo panpansinin day ka. Awan kas iti alam iti legal apamayan apanagaram. Aramidim tin bagak. Tapno saan ka amabaakan di taunag ti pantalon mo? Nagbakak lang nga roday. Anya ti bagan, Chief Quarog. Tapos niya ako sa... Ay, anya itayin tayo kunak nga ibagak. Apay, anya ti napasamak iti barukong mo. Aha. Apay nga paputa. Ay, kwa... pagpagak pa nga umuna ti barukong ka... Corny kamat manong Quarog. Pangasim ading, hindi na ko makatawaan. Seryoso ak iti ibagakan ka. Anya nga min aya dayta. Kuha nga min. Agayatakan ka ading. Anya? Ni. Ala, agtigtigargar kamat na namang ibagbaga. At ka di namnama ka ading. Apay ngay. Agpigargarak matay. Kwa. O sige, panunutag pa yan na imbag. Hala, agawit ka, tamalamlamin kan samat. Ha? Narigat na agurigor ka, gapula ka niya. Apay ada aya sakit mo malaria, kwaraw. Awan mo't ni amaw kang kain. Kumusta nga? Naibagamat lang ang ti panagayat mo kani Maya. Jaksan itulaw. Ha? Ang mga nudakas mo ti pasimudag ti panagpigargar kaw. Anang ibagakan kwa na iti ayat kaw. Mamat. Pati kayo ti dayta. Alaki di. Tapno makaasawa kan. Agaram ka. Sa bagay, madlaw ko akas lakonsen ni Maya kanya kang kail. Oh, mitlagayap. Ikarkararag mo. Tapno maigasat mo ni Maya ko na. Iso, ti babaya kursunada kahit aparakan ka. Kas lamadlaw ko kita damot ti simpatyam kin ni Quarog, Maya. Apay ka di, tatabadong. Wala, tayo ka pa adamag kanyak iti maipapan kin ni Quarog. Agar-aram ngamin kanya ni Quarog. Kasla kayat ko mati makiasawa diti lugaryo, a barangay Kabildatan, tatabadong. Nagkita kit, kas lamayat tilangam Kaawahatan nga danam naman ni Quarog no kasta. Bagay kami kadimat lang ka ni Quarog no bilang tatabadong. No siyak lang nga maysa, napyalangay no bumirok kan iti sa balay, Maya. Anya? Ni Quarog akanakan ni Parinteng, kit ada sakit na makaalis. Ha? Ay, jak lang pagarot, tata. Iswano di mo kaya timakaran, sumapol ka iti sa baling ayatem. Ay, agyaman na tayong bagam ti kasta, tatabadong. Anya, imbagam nga dasakit ni Quarog ang makaakan. Kung kunak lang dayjay,
Minsan na po na, sakit ni Kwarog ang makaakar. Ay saus ba daw agar-aramid ka manen iti pangguraan daken ka? Ala, kakin ni Maya, ibabawin timbagang. Ay, kitadamag kingkwanan lumamatay uno saan? Ay saus, mamati dayjay, nga main laklakayan kan anang ibagaken kwa na iti kasta. Pintahaik to, mano niya teramitin ni Parenteng? Tila pakibibiyangam. Maya, kumusta nga iti sasadag ti tapusaw? Adda ka dimot lang namnama? Dirit saan ka, Kwarog? Awan mariknak apanagayat kan ka. Ha? Saan siguro adata ti para iti tunggal maysa? Nagsakitan na danggay. Anay, pusaw, naut-utlaunay. Lading ita, Kwarog. Anay! Basol yun tayo ito yung kail. Ha? Ay, Apa yan? Apa abasol ko akong kunam dito? Ay, ipilit yung mat ngamin ngarmak ni Maya. na, Nabasta daklagat nga raw. Dakla ko manimbagbagat ti ayat ko kinkwana. nagure ka. What's the happening? Kit ko naman. Nadlaw mo ididamaw nga ada concern na kun ka. Oh. Dakla ko man inararam. Yay. Mapaayak mo't lagayam. Maya, gumatangak man iti sabon kan toothpaste no adda. Ada kapitana. Adtoy. Ay, agyaman nak balasag ko. Adto'y matibayad ko. Nana, mabalin ka diti agdamag? Anya, Anya nga minti sakit ni Manong Kwarog. Damagat lang sakit na. Nay, awan mati amok asakit ni Kwarog. Imay nga min ditoy ni Tata Badong. Kat imbaga na kanyak nga adda ka no sakit ni Manong Kwarog ang makaakar. Anya. Oops. Jak malapdan ti bagik kan kararwak pare. Iso nga inasitgan ka unay. Nay, apa ngay pare? Kasla kumilaw mo tindag iti matam kanyak. Ha? Talaga? Ha? No kikilawan ka lakuma. Ay sus, nabayag akinilaw kan. Yay, Kit magiling ka iti husto iti bituka. Salbag ka kiti iti 1/4. Parenteng? Nagkuna. Mapanupad padaksan ni Kwarog ko ni Maya. Di ka kat luko-luko ataw. Ha? Ibagam kit dain nga da sakit ni Kwarog ang makaakar. Nugod Pilipino. Makitam day tanga imbong at inaramid ma. Basta unay laki din na pungtot kanya ni Parenteng. Katsipri ta dinadaal mo ti plano na may papan kadakwarog kan Maya. Kit santo mo lang ang bagay na Kwarog kin Maya. Ay makamo ka man langan. Awan lati di mo pakibibiyangan. Napintas ni Maya. Madlaw ko pa ikit adda mabalinda iti biyag. Nalinis, nagiti kukuna. Nagaatid daw. Ita, niki din Kwarog akanakan ni Parenteng, ti pakiasawaan na. Ay kasilaing dadya balasang iti sidong ni Kwarog. Ti konam kit day. Adda apal mo kin ni Kwarog. Apay, kapin anong ayan ni Maya. Takas takit din ti bagbagam kin ni Kwarog. Isumot lagaya makas diti sa ukanyak ni Maya. Ta siguraw, namati ti imbaga day di atataba daw. Pagbalinan dakit din nga da sakit na makaakar. Nasakit mo tinakam ko iti inaramid na kaanak ka. Iso ano anya ti kunam di idarom mo di pari ba daw. Ha? Mabalin mo nga idarom. Tapag multaan tayo man. Tadi kat agrawam day jay ataaw. Ay, wanan niya. Saan nga ang angaw day dyan yung inaramid na?
Di kay lamabain ka ni Maya nga agdindin na rum kayo, gapukan kwa na. Ah, Ibagam ka ni Kwarog. Tamapan na ibaga ka ni Maya asaan apudno nga adda sakit na ang makaakar. ay makapasuron ti aramid na di aparibadong. Amuyo lang nga ruden akas dyan ni Pari Badong. Ang tutupan nyo pa'y laang. Una, tapno agnakam. Nangag ko nga itarom na kakano ni Kwarog. Anya nga itaramidam badong. Ha? Aya, Sakbay nga idarom kun multaan da ka. Makiariglukan. anya ti aramiday. O di mapan ka ayan ni Kwarog. Dumawat ka iti pamakawan ng runa kin ni Kapitan. Tapno di nakadusaan. Ay, uwin to yan. Sige, aramidag timbagan. Ay, diniliwan dagiti pulis ni Maya. Ay, jaklaim pagarup kagawad ko nang. Ibaga kun tipod no. May isang illegal recruiter ni Maya. Imay diti lugar tayaw, takayat na nga itarayan, ti basog na. Ngam, nagsasaritaan may kadagiti dadakkel na. Anasay-saya at laangan, sumukaw kadagiti pulis. Ay, wala. Nasaysaya atin ang maibalaw na nataltal gati kasasaan na. Ay, anya nga mo tayo. O, anda mangdangran kan ko na. Di nakarkana. Oh. Dayta nga road, Kapitan. Ay, isumot laga mga pigpigar-gerak iti anang ibaga iti ayat kaw. Ajak mo tiga puna. Tagayam, kas di iti aramid ni Maya. Naimbag tajak na ilawaan. Ay, ungar. Jak impagaro. Akas jay gayam. Sapay nagpintas man. Ay, Naimbag tanda kayo ditoy, paray. Kwarag. Kumusta ka pa rin? Alag ko maday ito'y agundaway. Tumawat ka na kayo, kinikwaraw, iti pamakawan niyaw. Maday nga agpaiso tinaramid ka, kwaraw, paray. Ada iya madingay naramid mo. Mayat kit niya. Husto ti naramid mo. kagtanag tataba daw. Awan pa kan anwam kada kamay. Nay, nakaskas daw nga ron nukasta. Ay, agyaman na ka, paray. Kwaraw. Da kami ti agyaman kan kaparay. Ah. Taga po iti inaramid mo. Saan ang nailawan ni Kwarog ni Maya? May sagayam wanted po. Wanted ni Maya, paray. Katwin, itiniliwan adag iti pulis. Ay na, Kapitan! Narigat ngamin ti agdardarasudos numaminsan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlig. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.